Síos na tíre linn anois go Cill Airne. McNerney fada curtha isteach aige siúd agus buaite go maith. Bhfuil an chéad iarracht ar scór againn anseo ó Noel Downes. Thá ambaiste agus cad é mar thús ag Cill Mhuire. Yeah, tús iontach ansan ag Cill Mhuire. Níl aon eagla orthu roimis na Crócaigh agus an-chuid athruithe déanta acu cheana féin. Tá Paul O'Connor imithe siar i measc na cúlaithe agus is dóigh liom go bhfuil Enda Coughlan imithe amach ach nuair a fuair sé an chaid an babhta san, chas sé ar a dheasóg thairis an chúl. Gur gá do smacht a choimeád air féin ach tá Cill Mhuire ar an ionsaí arís. An bhfuil deis eile acu anseo ó Enda Coughlan? Agus cad é arís mar thús anseo aige Cill Mhuire, 2 scór laistigh de 2 neomat. Yeah, an-imreoir is ea Enda Coughlan, you know, an ceannaire atá acu is tá sé ag imirt i lár na páirce anois, níl sé ag imirt sna cúlaithe agus thiomáin sé chun cinn ansan agus an luas aige, d'fhág sé Ambrose O'Donovan ina dhiaidh agus thairis an dtrasnán le ciumhais na bróige, an-phointe. Cic amach eile mar sea ó Alan Kelly agus an-ghabháil ansan aige dochtúir na Crócaigh ag Johnny Buckley ach níor éirigh leis seilbh a choimeád ar an gcaid. Arís címid Stephen Moloney ar an gcaid. Liathróid deas curtha isteach aige siúd, isteach sa spás os comhair an líne neantóige. Downes ar an gcaid. Preabann sé agus siar arís. McInerney trasna an ghoirt arís. Michael Hogan ar an gciotóg. An bhfuil scór faighte aige? Tá an chosúlacht air go bhfuil agus tá! Leis an gciotóig, Michael Hogan, 3 phointe as a chéile. Yeah, sin scór iontach arís. Oibrithe trasna na páirce ach féach an spás a bhí aige. Eoin Brosnan rómhall ag teacht chuige. Coimhlint iontach a bheidh ansan idir Quinn agus Downes agus nós ag an aimsir cé thiocfaidh amach as san. Dáithí Casey anois ar an gcaid. Casadh isteach ar an ndeasóg. Tá seans anso aige. An ngeobhaidh sé a phointe? Gheobhaidh! Agus i ndiaidh 9 neomat, socróidh sé sin dochtúir na Crócaigh síos, an chéad phointe dóibh siúd agus do Dáithí Casey. Marcus anseo, you know, thánadar anseo, bhíos ag caint le cuid acu roimh ré, bhíodar dóchasach go maith go mbeidh, go mbeadh an bhua acu, so. Brian Looney. Liathróid deas isteach i dtreo O'Leary ar an gciotóg, an bhfuil scór aige. Cad é mar scór é sin? Is ar éigean gur fhéach O'Leary in aon chor ar na postaí ansan, Aodán, trasna. Yeah, ana-phointe ar fad aige Kieran Leary, you know, an t-imreoir is fearr atá ag na Crokes i mbliana, níl aon dabht faoi san, agus arís, Thaispeáin sé ansan, chas sé ar a chiotóg thairis an dtrasnán agus sin scil iontach, an dhá chois aige Kieran O'Leary agus Gooch agus. Bhí an dhá chois úsáideach alright Aodán. Níl aon dabht fé sin. Cic tógtha agus címid anois Cooper ar an gcaid nach mór den chéad uair i gceart sa chluiche agus arís caid aoibhinn i dtreo O'Leary. Cheart go gcasfadh sé ar an gciotóg, cheart go mbeadh pointe againn agus tá! Mar sea, 3 phointe i ndiaidh a chéile do Cill Mhuire ag an tús agus anois 3 phointe as a chéile do Dochtúir na Crócaigh. Yeah, tá siad ag oscailt suas na cúlaithe beagáinín anois, you know, fuair sé an-chuid spáis an babhta seo, caid deas isteach agus bhí a fhear i bhfad rófhada uaidh agus thairis an dtrasnán arís ar a chiotóg. An dara pointe aige siúd inniu. Súil agam ná fuil mlach curtha agam air. Agus go deimhin níl. An dara pointe. Agus címid anseo Talty ag teacht chun cinn. Ana-ruathar ar fad aige siúd. Sé chun dul fé scór. Tá ambaiste. Bhfuil sé sin ag casadh? Cad é mar chasadh ar an gcaid san? Cad é mar imirt? Agus cad é mar scór aige Cill Mhuire? Yeah, bhí Evan Talty, bhí sé ag féachaint chun cinn, ní raibh éinne ag déanamh rith dó agus just lean sé ar aghaidh, chimeád sé ag imeacht agus you know chuach sé an ceann san isteach go gleoite, ana-phointe agus tá scóranna ana-mhaith faighte aige Cill Mhuire anseo. McInerney mar sea. Leis an gciotóg ó thaobh na láimhe deise. Buailte go deas aige agus ní raibh aon dabht in aon chor. Maor cúil breá sásta an brat. Amach ansan é. Liathróid tugtha uathu ag Cill Mhuire agus tá deis anois aige Casey. Liathróid. Sin sár-liathróid. Tá deis anso aige Cooper. An bhfuil? Ana-shábháil ar fad ansan ag Peter O'Dwyer. Chonaiceamar. Agus an-obair ar fad déanta ansan ag Stephen Moloney agus Shane Hickey ag teacht amach leis an gcaid. Leis an ndeasóg curtha feadh na páirce aige siúd. O'Dwyer tagtha amach anois. Tá amadántaíocht ceart ar fad istigh sa líne lánchúil dos na Crócaigh ach coimeádaimid leis an gcaid agus buaite ar fheabhas. An bhfuil cic saor bronnta? Níl. O'Dwyer ar an gcaid. An amadántaíocht fós ag imeacht ar aghaidh istigh sa líne lántaca ach buaite ar fheabhas ar fad aige Daly. Johnny Daly, níl sé ach ar an bpáirc leis an ndeasóg. Bhfuil pointe faighte ag Johnny Daly? Tá! Cad é mar scór agus cad é mar ionadaíocht ansan ó John Kennedy ach shamhlóinn go dteastóidh ón réiteoir labhairt leis na maoir cúil siar anso agus is cinnte go bhfuil. An réiteoir Derek O'Mahony amach siar ach címid an scór arís. Yeah, sin scór an-mhaith aige Johnny Daly. Mar a dúras cheana, is féidir leis bheith an-chruinn. Agus tá sé fós aige. Obair mhaith déanta ansan ag Ian McInerney. Siar arís aige Buckley, an dtabharfaidh sé fé iarracht anso, tabharfaidh. Tá sé i bhfad amach agus cad é mar scór ansan ó Johnny Buckley, a bhí ar phainéal Chiarraí i mbliana, lasmuigh den chois deas, ana-scór. Yeah, scór iontach aige Johnny Buckley, you know, an-imreoir is ea an leaid seo. Tá sé an-chompordach ar fad ar an gcaid agus ciumhais na bróige an babhta san, tharraing sé trasna ar an gcaid, scil iontach is ea é sin agus thairis an dtrasnán. Is cinnte go bhfuil agus arís an comhimirt feicthe againn arís is iad ag teacht amach leis an gcaid gabh mo leithscéal. An iomarca déanta ansan acu ach buaite ar ais go deas ag Declan Callanan. É siúd ar an gcaid agus é tugtha isteach aige siúd do Moloney. Moloney anois isteach i dtreo Coughlan. Bhfuil an dara pointe scóráilte ag Coughlan? Tá. Agus cad é mar scór aige Enda Coughlan. Fuair sé pointe luath a dhóthain sa chéad leath agus anois an dara ceann faighte aige sa dara leath. An-chruinn ar fad. Táim an-thógtha leis na scóranna atá faighte aige Cill Mhuire agus arís ní haon ní haon seans éasca é sin agus tá siad breá ábalta scóranna a thógaint agus Enda Coughlan. Soicind amháin. Chonaiceamar sa chéad leath an luas dochreidte atá ag Payne ach agus an aimsir ag dul in olcas. An-obair ar fad ag Michael Hogan anseo. Tá sé tar éis imeacht isteach. Buckley. An dtiocfaidh sé siar ar an gciotóg? Tiocfaidh. Tá dainséar anseo ach an-imirt ar fad ansan ó Alan Kelly ach tá an dainséar fós ann. Cheart go mbeadh scór ann do Downes. Is cinnte go bhfuil. Agus tá an t-ádh le Dochtúir na Crócaigh ansan, Aodán. Dhóbair ná raibh báide. Ní bheidh Luke Quinn róbhuartha fé sin. Colm Cooper, an chéad uair dó siúd ar an gcaid sa dara leath. Liathróid aoibhinn ar fad isteach sa spás agus Dáithí Casey ar an gcaid. Téann sé slí amháin, téann sé an dara slí. Tá fós seans anseo aige agus sin scór maith, scór a bhí ag teastáil ós na Crócaigh agus arís amadántaíocht i ndiaidh an scóir ó Martin McMahon is dóigh liom, ach ana-scór ó Dáithí Casey. Yeah, neart iontach aige Dáithí Casey. Thiomáin sé chun cinn ansan agus thóg sé scór maith agus. Áiféiseach, mar a déarfá, you know, caithfidh tú a bheith ciallmhar faoi cinnithe áirithe agus, you know, b'fhéidir nár tógadh an saorchic ón áit ceannann ceart ach fós, cinneadh, cinneadh tábhachtach. Iarracht ansan ó Johnny Daly, bhfuil sí gearra? Bhfuil sí, ach níor theastaigh ó Alan é siúd á thabhairt siar go dtí Shane Hickey agus á thabhairt aige siúd do Peter O'Dwyer. Seilbh coimeádta go maith aige O'Dwyer ansan. Agus agus na coinníollacha ag dul in olcais chomh maith, Aodán, tá níos mó is níos mó ciceanna saora anois á bhronnadh ag Derek O'Mahony agus ní chabhraíonn sé leis an gcluiche agus leis an, is dócha, an sruth a bhíonn leis an imirt. Ná ní chabhraíonn. N'fheadar an raibh mórán ansan. Bhí an bheirt acu amach i dtreo na caide. Bhí buille. Tá seilbh na caide fós acu agus an-sonc ar fad tugtha ansan aige Brosnan agus mar a chloiseann sibh an slua a d'iarraidh na Crócaigh a ghríosadh chun troda. Dhóbair ná raibh caid iontach ar fad tugtha ag Brosnan ansan do Cooper ach tá sé fós ina sheilbh aige Shane Hickey ina theannta. Ana dheas ar fad McInerney ag teacht tríd le luas agus an bhfuil seans anseo againn ar bháide? Bhí, ach is dóigh liom ag an bpointe san go raibh sé sásta pointe a ghlacadh. Yeah. Brosnan ar an gcaid. Liathróid fada i dtreo Kieran O'Leary. Pas déanta go deas ar fad aige Kieran O'Leary. Imreoir ana-shleamhain ar fad é siúd agus an bhfuil scór leis an gciotóg ag O'Leary ar chas sí isteach? Dhein. Scór aoibhinn ar fad ó Kieran O'Leary, an tríú pointe aige siúd agus é sin ag teastáil go géar. Yeah, sin pointe an-mhaith ar fad. Bhí an-chuid brú. Ag an lámh deise ar an dtaobh ceart ach, ó, an cuaille buailte aige san. Ach arís, b'in an taobh ceart don Gooch leis an chiotóg ach níor chas sí in aon chor. Yeah, sin droch-cheann ó Gooch. Ní rómhinic a chífeá é sin agus, you know, bhí, sin. Tá sé tugtha acu uathu agus O'Leary déanta go maith aige siúd trasna go dtí Brosnan. Tá Gooch ar an gcaid anois. Tá tá spás os a chomhair leis an ndeasóg an uair seo. An dtabharfaidh sé fé scór? Dhein, an bhfuil sé faighte aige ón. Buaileann sé na postaí is téann sé thairis. Ana-scór. Yeah, ana-scór ansan ó Gooch agus tá sé tagtha isteach sa chluiche anois le timpeall 10 nóimeataí anuas agus arís Brosnan ag tiomáint chun cinn ach sin é an chéad pointe atá faighte inniu aige ach ar a dheasóg. Agus bhí an t-ádh leis, is dócha, sa deireadh. Bhuail sí an pholla agus. Fás thall anseo ar an gcliathán thall. An gcífidh siad é? Imirt deas anseo, comhimirt iontach ar fad. Agus arís, liathróid aoibhinn ar. Ó! An-obair ar fad ar fad déanta ansan ag Brian Looney. Agus déanta go maith ansan arís ag Shane Hickey. You know, leaid atá ag imirt go maith do, is dócha, do Cill Mhuire ach. Cic taobh líne anois a bheidh ann agus. Níl aon dabht fé ná gur seans níos deacra í seo ná an ceann a bhí aige níos luaithe ach is dócha má tá an chaid ag aon duine inniu is ag Gooch atá an chaid agus no. Tá sé sásta é a thabhairt siar i dtreo an seanfhondúir eile, Brosnan. Brosnan trasna go dtí Buckley. An dtabharfaidh Buckley fé scór? Tabharfaidh sé fé scór. Bhí sé ceann sa chéad leath ach ní raibh. Liathróid deas tugtha aige siúd. Tá siad fós ar an ionsaí agus tá dhá rogha anseo. Tá Brosnan imithe. Brosnan ar an gcaid anois. Gooch taobh thiar de má thá sé ag teastáil uaidh. Agus tá Shane Hickey ina theannta ar an gciotóg. Cooper. Bhfuil sé ag casadh? Bhfuil sí ag casadh? Tá, ambaist! Cad é mar scór ag an Cooper? Ní raibh aon scór in aon chor faighte aige go dtí an 50 neomat ach anois dhá phointe i ndiaidh a chéile aige Cooper. Yeah agus you know chun a cheart a thabhairt do Shane Hickey, tá jab an-mhaith déanta aige inniu ar Gooch ach ní féidir leat an spás seo a thabhairt dó. Ní thug sé ach timpeall trí slat dó. Shleamhnaigh sé is dócha ach ar a chiotóg, you know, gheobhaidh sé iad san gach aon lá. Is cinnte. Bhí dainséar den scoth ann ansan do Dhochtúir na Crócaigh agus cad é an cinneadh a dhéanfaidh an réiteoir anso. Tá sé tar éis ligint leis an imirt agus nuair a smaoinímid siar ar na ciceanna saora atá bronnta aige, cinneadh ait ansan. Yeah, is cinneadh ait is dócha. You know, níl sé róshásta ansan le Enda Coughlan ach ní dóigh liom gur rinne Enda Coughlan mórán as an tslí agus cárta dearg! Ah, ní raibh sé sin tuillte in aon chor ag Enda Coughlan. An-chluiche imeartha ag an bhfear so agus ní dóigh liom go raibh faic, aon slachar in aon chor ag baint le cluiche Enda Coughlan inniu agus. Tá deis anso agus ana-scór ar fad. Bhíomar ag caint níos luaithe fén bhfear so, Aodán. Faic, aon, bhuel, aon scór faighte aige ach anois le deich nóimeat anuas nuair a bhí sé ag teastáil, trí phointe as a chéile faighte ag Cooper. Yeah agus just léiríonn sé ansan a chrógacht chomh maith. Léim sé síos ar an gcaid san. You know, an-chuid imreoirí ní raghaidís chomh maith mar bhí, teastaíonn, is cuma le imreoir seat do ghuaille a dh'fháil chomh fada is ná faigheann siad seat do dhorn san aghaidh agus, you know, ní raibh, ní raibh mórán de san inniu agus ba cheart don réiteoir leanúint ar aghaidh níos, níos mó leis an imirt. Obair mhaith déanta ansan ag Brian McMahon agus Fionn Fitzgerald agus anois Ciarán O'Leary ar an gcaid agus má theastaíonn uait caid a thabhairt d'éinne ag an bpointe so den chluiche, Ciarán O'Leary, trí phointe aige go dtí so, cic saor buaite aige agus le n-am istigh shamhlóinn go dtógfaidh sé féin nó Cooper an cluiche agus anois caithfidh go dtabharfadh rud éigin leis an réiteoir Derek O'Mahony, tá sé tar éis an chaid a thabhairt isteach agus is féidir leat a bheith lánchinnte Aodán, is féidir leat do mhorgáiste, mo mhorgáiste agus morgáiste gach éinne eile san áit a chur ar an gcic so. Go ngeobhaidh Cooper é, go mbeidh trí phointe eatarthu agus gurb in sinn. Sin sin is dócha ach you know ó cuireadh ó cuireadh cad a ghlaofaidh mé air, Dáithí Casey den pháirc, thit an tóin ar fad as Cill Mhuire. N'fheadar canathaobh ach just stop siad amach chun cinn, cheap siad b'fhéidir go raibh an cluiche buaite acu. Ger Kelleher gabh mo leithscéal thar cheann AIB chun gradam Laoch na hImeartha a bhronn ar uimhir 6 de chuid Dochtúir na Crócaigh, Eoin Brosnan. Eoin Brosnan, uh, it nearly took until Daithí Casey got his red card for you to really kick in to fifth gear, but when you kicked into fifth gear, you really took the game by the scruff of the neck and drove it home. Yeah, I suppose we had no choice really. It was that, or we were going to lose the game. We knew coming into the game that it was going to be very tough. But having said that, they really, really put it up, put it up to us. They went 3-0 up. Then we brought it back, let's say, to level. They went in a point up at half time. Straight after half time, they got a couple more scores. And then Daithí unfortunately picked up a second yellow, and we dug deep, and we're delighted to, to get out of here today. Obviously, you'll be happy to be in a, a, another Munster final. Obviously, be looking to atone for last year's two-point loss to Nemo. Yeah, that was obviously very disappointing at the time, and uh, there's a long road back. Um, we'll prepare well for whoever it is, and uh, we'll look forward to it. Just one final point. Uh, conditions weren't great today, but uh, I think I counted 13 yellow cards, two red cards. It wasn't a malicious game. The referee probably didn't help it out there today. I suppose just that there was a couple of high challenges, which another day may maybe just maybe the ticking or whatever like, but you know, but that was his way. It was the same for both sides, and uh, they lost a man come come towards the end as well, like you know, so it, it evened out really. Go Páirc Parnell linn anois.